Temporada nobo pa Carubbian a inicia awe. Hunto cu ne, miembronan nobo den e hunta tambe. Ta priminti hopi cambio den e temporada nobo aki. Pero e hecho ta keda cu e temporada tras di lomba a laga hopi incertidumbre riba e aspecto financiero. Carubbian a conoce hopi tempo bon y sigur ta un festival cu a trece hopi ambiente den e cayanan di San Nicolas. De facto, e luna di september ta netamente luna mas ocupa, unda un cantidad di turista cu ta bay nos Sunrise City ta participa na Carubbian y esaki ta surpasa tur expectativa. Mas o menos 11 mil turista a paga un pakete completo. Cu ta cuanto a bin pariba, 11 mil den un aña. Y esey ta mas o menos den 30 presentacion, 640 mil dollar, ta loke e envolvimento ta di 11 mil persona aki na entrada. Kiermen, bo mira claramente cu tin un impacto, ta creciendo mas di 1 miyon cu antes no tabata desaroya, naturalmente, ta keda na San Nicolas, so, ta bay pa transporte, pero gran parti di pakete ta cuminda nan, bebe, show, hende nan ta paga, banda nan, kiermen, bo por imagina cu minimo e impacto cu tin ta mas o menos 1 miyon di loke nos por calcula. Esaki sin conta riba e turistanan cu individualmente ta bay riba nan mes. Financieramente festival ta conta cu bon entrada, pero asina mes tin varios gruponan disgusta pa motibo di no ricibi e asina yama fair share. Berdad cu na ultimo tin a confronta cierto dificultad pa motibo di mesun presupuesto di gobierno cu no ta aproba, fondonan cuminsa sali for di TPF, den caso aki pa Carubbian, fondonan di oficina di turismo, cu cierto momento mester a wordo traspasa, kiermen tur esakinan ta wordo atendi na e momentonan aki, ta bay percura cu den proximo 30 dia nos dilanti practicamente tur cuentanan atrasa di Carubbian lo mester wordo weggewerkt, kiermen cu lo paga tur esnan cu ta pendiente ainda cu nan den proximo 30 dia nos dilanti, cu e compromiso cu nos tin tambe pa cu entrada di Carubbian, netamente pa evita naturalmente cu lo por tin cierto disgusto di vendors nan por ta cu no a logra haya nan pago ainda. E mandatario ta reitera cu e situacion di pago ta debi na e presupuesto di gobierno cu ainda no ta concretisa y no tin nada di haber cu malversacion di placa. Berdad ta cu tin cierto vendors nan cu a keda atrasa den pago y eseynan lo wordo cumpli cu nan den proximo 30 dia nan, pa di forma ey board tambe por inicia un proceso nobo. Durante e encuentro cu prensa, a haci uso di oportunidad pa presenta algun di miembronan nobo di Junta pa Carubbian. Hunto cu caranan nobo, a bin tambe cambionan den e festival mes. E cambionan cu ta bin den Carubbian ta e cambionan mas cu awor a pidi di Minister di Turismo y Cultura cu ta sinta na nos banda akinan, ta pa nos haci uso di nos gruponan di baile local y tambe nos tipiconan cu a registra durante Cumbre di Cultura y danki na Direccion di Cultura nos haya full lista y mi a keda asombra cu tin tanto grupo di baile y tanto grupo tipico aki na Aruba cu awor bay cuminsa e chance cu tur diahuebs esey bay bira idea cu nos ta usando combina cu nos bandanan grandi y combina tambe cu estilo e gruponan di estilo orquesta cu ta toca na hotel cu tambe ta bin toca den Carubbian. Ora mi a drenta den esaki, mi mester bisa m'a wordo surprised door di cuanto trabou tin den background. Mas mi a bisa cu nos no ta wordo paga pa esaki, pero asina cu nan tende gobierno tur hende ta cla pa cobra algo. Dus nos ta pidi scolnan EPB, muchanan cu ta bay den mundo turistico, pa nos haya algun dia muchanan na bereno sa instruir nan ta bay di bida trabou di Bradley o e muchanan cu ta subi bus na cuminsamento di hotel y nan ta splica e turista kico tur ta bay pasa. Tur esey ta bay ta encarga door di Bradley. Fuera di esey, nos ta bay usa tambe muchanan di API pa yuda sirbi den e venue mes. Dus, un parti caminda nos ta yuda instrui of yuda Aruba den e parti turismo, e hubentud tambe ta wordo instrui con pa bay om cu turista. Lo tin cambionan tambe den henter e infrastructura di e festival. Lo añadi te hasta mesanan di domino pa esnan cu ta gusta bati piedra.